Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei buka tuir autór ne'ebé sunu xefe suku eleitu nia uma iha suku Bahalara Wa'in, munisípiu Viqueque. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Polísia António da Luz, informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, tersa-feira, loron 14 fulan Novembru, tinan 2023. Hafoin akontesimentu, Komandu Munisípiu Viqueque halo kedas atuasaun, halo identifikasaun ba akontesimentu ne'e, no agora la'o hela, tanba suspeitu ne'ebé sunu xefe suku eleitu nia uma sei deskoñesidu. Portantu, uma-na'in rasik mós la hatene bainhira ema sunu sira-nia uma, tanba nia rasik la iha uma ba asiste hela prosesu kontajen de votus no ahi han uma ne'e iha tuku 5 lokraik oras Timor-Leste. Munisípiu Viqueque, postu administrativu Viqueque Vila, iha suku Bahalara Wa'in. Akontese xefe suku eleitu ninia uma ahi han. Ita-nia Komandu Munisípiu Viqueque halo kedas atuasaun hodi halo identifikasaun ba akontesimentu ne'e. I agora sira sei identifika hela tanba suspeitu ka ema ne'ebé mak sunu uma ne'e deskoñesidu. Uma-na'in rasik la hatene tanba uma-na'in mós bá partisipa hela iha eleisaun suku iha aldeia nian. Akontesimentu ne'e iha tuku 5 ho balun loraik. Bainhira na'in, ou xefe suku eleitu ne'e iha hela fatin eleisaun ne'e nian. Nia harii kolaboradór na'in rua atu bá foti cas telefone. Maibé sira to'o iha, nia, sira na'in rua to'o iha fatin, sira-nia uma, xefe suku nia uma ahi han ona. Ne'ebé sira rasik la hatene sé mak sunu, tanba ne'e mak ita-nia polísia sira sei halo hela prosesu identifikasaun atu hatene loos, atu hatene motivu ba kazu sunu uma ne'e saida. Maibé situasaun em geral la'o normál hela. Ne'ebé iha Viqueque agora ita-nia membru sira mós asegura hela ema. Ne'ebé tuir informasaun ne'ebé mai husi Komandu Munisípiu Viqueque nian katak situasaun la'o normál. Karik ida-ne'e katak liga mós ba iha organizasaun. Ida-ne'e mak ita seidauk hatene motivu tanba iha prosesu investigasaun mak ita sei hatene, tanba ita-nia Komandu Munisípiu Viqueque nian, liuhusi servisu investigasaun foti hela dadus sira-ne'e. Tanba akontesimentu ne'e hanesan ohin dehan katak ema deskoñesidu. Katak la hatene sé maka halo asaun ida-ne'e. Ne'ebé seidauk hatene. Orientasaun komandu para kontinua garante seguransa no buka tuir atuasaun. Sin, orientasaun Komandu Jerál nian ba Komandu Munisípiu sira mantein nafatin atu asegura katak ita-nia situasaun ne'ebá tenke hakmatek para komunidade sira bele halo sira-nia servisu di'ak. Ne'ebé iha ne'ebá sira hotu garante katak situasaun la'o normál hela. Tuir relatóriu ne'ebé maka mai husi komandante munisípiu ida-idak ba to'o mai Komandu Jerál katak situasaun temporariamente sei kontroladu. Liga ho akontesimentu ne'e, Komandu Jerál PNTL husu ba joven sira atu kontribui ba pás no estabilidade. Husu mós ba xefe suku eleitu sira tenke akumula komunidade sira hotu, liuliu joven sira, inklui labarik sira, nune'e bele kria pás no estabilidade iha munisípiu ida-idak no suku ida-idak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.